Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi mơguah, mơi mơđung tơlơi yit lê. Ruă ruê biă mă ñu kâo khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ kơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi anai. Biă mă ñu lĕ mơi tơlơi pơhing anai lĕ mơ̆ng 6 mông hmâo, samơ̆ kơmơi hmâo tơlơi kŭn tăk biă kơ tơlơi hrơi anai. Jing tơlơi anai lĕ mơi kiăng mơđung tơlơi yit lê, yua dah lu mơnuih tar ƀar lŏn ala tui duah tui sem tơña kơ bruă tui Y Quynh Bdap. Tơlơi anŭn yơh, tơlơi Y Quynh Bdap đa lu mơnuih lĕ hiư̆m pă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu tui laih dơ̆ng plư Thái lui pia kơ lĕ tui Y Quynh Bdap kiăng pia kơ lĕ nao krư̆ laih dơ̆ng tăp năng lu kơ ñu mĭn kơ hơdră mơkŏn. Laih dơ̆ng ƀing jing kơnuk kơna Hà Nội ñu lĕ hiư̆m pă djơ̆ hăng tơlơi phiăn hăng tơlơi kơ găl khŏm pia kơ lĕ yơh Y Quynh Bdap. Anŭn ƀing chuyên gia Liên Hợp Quốc abih bang bruă hmư̆ kơ tơlơi Thái laih dơ̆ng tlah kơđi Y Quynh Bdap kơ tơlơi kiăng pia kơ lĕ. Samơ̆ hơdră mơ̆ng tơlơi phiăn ƀu hmâo tui pia kơ lĕ tui Y Quynh Bdap ôh. Yua hơget, yua dah pơ tơlơi phiăn anŭn mơ̆ng anŭn lĕ ƀu hmâo ba lĕ mă brơi kơ lĕ ôh. Yua anŭn tơlơi đa sem lăng kơ abih bang bruă hơdră anai hiư̆m pă kơ tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp. Tui mă bruă ră anai lĕ tui keh kăl tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc, chuyên gia Liên Hợp Quốc anŭn lĕ tui Y Quynh Bdap ƀu dưi pia kơ lĕ ôh. Bơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu dưi ngă lĕ kiăng pia wĭt hĭ. Bơ kơ čar Thái, tơdah ñu pia kơ lĕ hiư̆m ƀơi kơ tơlơi arăng đing laih lŏn čar kơ ñu anai. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi arăng sem lăng, laih dơ̆ng kơ sem mă bruă hơdră hăng tơlơi kơ găl. Tổ chức nhân quyền thế giới laih dơ̆ng pô mă bruă nhân quyền kơ Thái Lan. Tŭ ƀuah laih dơ̆ng tŭ mơgang ñu mă bruă brơi tơlơi Yuan pia luật sư. Pô pơkơ̆ng brơi Y Quynh Bdap. Ñu lĕ Y Quynh Bdap ƀu dưi pia kơ lĕ ôh. Yua tơdah pia kơ lĕ ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆ ñu rŭt tơkơn hmâo 39 thŭn laih kiăng mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Yua lĕ ñu pia kơ lĕ ƀu hmâo ôh ră kĭ. Yua dah trại anai lĕ ƀu hmâo anih, Thái Lan anai lĕ ƀu hmâo mơnuih tị nạn ôh. Kơnơ̆ng mơnuih di cư, laih dơ̆ng mơnuih lánh nạn hmâo, mơnuih tị nạn ƀu hmâo ôh. Ñu lĕ ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi găl ta hŏk mơak mơ̆ abih bang hơdră mĕt wa ah. Anŭn mông anai kơmơi kiăng ruă ruê biă, hlâo mơ̆n ta čut biă kơ hơdră, rơkâo abih bang mĕt wa ƀôn sang, ƀing ta hmư̆ biă kơ tơlơi pơhiăp Yuan. Mơi mă mơ̆ng đài VOA, tơlơi Y Quynh Bdap, tơlơi truh kơ ñu, laih dơ̆ng mă mơ̆ng ñu phat kơđi, tlah kơđi Thái Lan, tlah kơđi lĕ truh anai mă, tơm hrơi laih, hmâo tơm pơrngao pơdơ̆ng, hmâo Yuan pia brơi kháng cáo, hmâo 30 hrơi dơ̆ng. Laih dơ̆ng kiăng 30 hrơi anai hiư̆m pă phương hướng, laih dơ̆ng kơ tơlơi arăng kiăng pia, đa lĕ kiăng pia pơ Mi, đa lĕ kiăng pia Canada. Điểm chốt ñu lĕ ƀơi anih Mi, tơdah Canada, ngă hră čăm čăm. Anŭn ƀă, anŭn mơi brơi sem lăng biă tơlơi video anŭn. Liên Hiệp Quốc cảnh báo rằng phán quyết của Tòa Hình sự Bangkok khiến nhà bảo vệ nhân quyền Y Quynh Bdap gặp nguy hiểm nếu ông bị dẫn độ về Việt Nam, đồng thời kêu gọi nhà chức trách Thái Lan xem xét lại vụ án. Tuy nhiên, Hà Nội khăng khăng rằng việc dẫn độ này là phù hợp. Các chuyên gia nhân quyền độc lập hôm 16 tháng 10 nói trong một thông cáo báo chí rằng họ vô cùng quan ngại trước quyết định của Tòa án Hình sự Bangkok về việc dẫn độ ông Y Quynh Bdap về Việt Nam theo yêu cầu của Hà Nội. Nếu bị dẫn độ, ông Y Quynh Bdap sẽ có nguy cơ bị cưỡng bức mất tích, bị tra tấn hoặc ngược đãi, hoặc bị trừng phạt và giam giữ tùy tiện, vi phạm nghĩa vụ quốc tế về quyền không đẩy trả lại. 12 chuyên gia Liên Hiệp Quốc đưa ra quan điểm. Các chuyên gia cho rằng, trong trường hợp không có hiệp ước dẫn độ chính thức giữa Thái Lan và Việt Nam, nhà chức trách Thái Lan có thể từ chối thi hành phán quyết dẫn độ mà tòa Yua anŭn anai abih bang bruă hơdră kơnuk kơna Thái Lan ñu dưi hmâo tơlơi găl, yua dah ñu ƀu hmâo ôh ký kết hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, lĕ dưi mă, lĕ pia wĭt. Yua anŭn tơlơi hơdră anai hiư̆m pă ta ƀuh phương hướng, tơlơi mă bruă hăng tơlơi keh găl. Yua anŭn hăng tơlơi găl yơh, kơ yua abih bang arăng tơtip lŏn ala anai. Tơdah lŏn čar ƀơi ñu ƀu hmâo ôh tơlơi phiăn mơnuih, lŏn čar anŭn ƀu thâo jing lŏn čar ôh. Yua dah ta ƀuh abih bang bruă hơget lĕ. Ră anai hơget arăng lu mơnuih lĕ hơget tŭ yua kơ tơlơi nhân quyền. Yua dah tơlơi nhân quyền kơ abih bang ƀu djơ̆ áp đặt kơ čar anai, áp đặt kơ čar adih ôh, yua rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi nhân quyền. Hmâo nhân quyền kah hmâo tơlơi luă gŭ, hmâo tơlơi luă gŭ kah thâo gum gôp, hmâo tơlơi luă gum gôp kah ñu dŏ đuaĭ hyu tơlơi pui ƀơ̆ng čar adih čar anai. Pơ Pơ đặc biệt kơ lŏn čar Việt Nam. Ƀu kiăng kơ tơlơi nhân quyền ôh, quyền là quyền đảng, quyền nhà nước, quyền người dân ƀu hmâo ôh. Yua hơget, yua dah kơ ñu ƀu kiăng ôh mơnuih ană ƀôn sang. Ñu kiăng kơ ñu pô đôč. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh, ñu pô đôč ñu kiăng pơ lŏn čar pơ đóng tuh jia, Yuan pia đóng thuế hàng tháng hàng năm. Anŭn pă ñu mă. Yua ñu mă mơ̆ng ƀơi, mă chính phủ, ƀôdah mă mơ̆ng kơnuk kơna arăng ñu pô. Tơdah ƀu năm ƀu hmâo ană ƀôn sang. Pơ arăng lĕ lĕ hiư̆m pă, ană ƀôn sang yơh prŏng, kơ abih bang prŏng. Lu abih bang lu, tơpul abih bang tơpul ană ƀôn sang. Ƀôn sang tự quyết. Chính phủ, mơ̆ng pă ñu hmâo. Anai yơh, kơnuk kơna ñu hmâo mơ̆ng ană ƀôn sang. Tơdah ƀôn sang ƀu hmâo hiư̆m pă ñu hmâo kơnuk kơna lĕ. Pơ tơlơi phiăn mơsĕ mơ̆n, tơlơi phiăn ƀơi hmâo. Jing ñu hmâo kơnuk kơna, ñu hmâo mơ̆ng ană ƀôn sang. Tơlơi phiăn, tŭ ơm bĭt hăng ƀôn sang, laih tơpul mă bruă ñu yap kơnuk kơna. Anŭn ană ƀôn sang ră anai Đêga ta lĕ lu mơnuih ta tơjrŭk jơlan, ƀơi kơnuk kơna lĕ hmâo tơlơi dưi lah. Kơnuk kơna yơh arăng prŏng, arăng lu hmâo kơhan. Kơhan mơ̆ng ană ƀôn sang mơ̆n. Tơlơi dưi ană ƀôn sang mơ̆n. Tơlơi đĭ piar ană ƀôn sang mơ̆n. Anai tah dơr mơ̆n Yuan lĕ, dân giàu nước mạnh. Ih ƀuh mơ̆. Yua mơ̆ ñu lĕ nước mạnh dân nghèo mơ̆, dân giàu. Yua hơget ñu kiăng yơh. Pơdrŏng ană ƀôn sang kah kơnuk kơna ñu pơdrŏng. Ƀôdah ană ƀôn sang ƀu pơdrŏng hiư̆m pă kơnuk kơna pơdrŏng mơ̆. Kơnuk kơna hmâo pơdrŏng ôh. Anŭn ră pă čar, rĭm čar arăng hơdip arăng kơnang kơ ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang ñu dưi ngă abih bang. Ană ƀôn sang ñu dưi tơ ơm bĭt kah hăng tơlơi dưi mă bruă lŏn čar. Tui hăng Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai hiư̆m pă lung lay abih. Người dân hơnai hiư̆m pă, Yuan pia mất lòng đảng, mất lòng dân. Kơnuk kơna hơnai. Ƀu yơh. Laih dơ̆ng abih bang hiư̆m pă, người dân mất lòng tin với đảng. Yua pă tơbiă người dân mất lòng tin với đảng. Hơnai ană ƀôn sang ƀu kơnang kơ đảng. Đảng yua hơget pă ñu kơbiă arăng hmư̆ hiăp kơ ñu. Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ chỉ có một đảng duy nhất, một đảng đàn áp, một đảng cướp bóc, một đảng xâm hại, xâm lược, xâm lăng của người dân, đất đai của họ. Anai yơh. Yua anŭn mơnuih tar ƀar lŏn ala. Ka ƀu lĕ ană Jrai kơ pê Đêga ta pô. Yuan ñu pô mất lòng tin với đảng mơ̆n. Tơdah ñu tin, ñu tin yua kơ prăk đôč. Ih ƀuh công chức nhà nước hơnai ih ƀuh mơ̆. Đa công an anai, bộ đội anai, an ninh anai. Ƀing ñu sô cung cấp thông tin kơ mơi pơrngao. Ih ƀuh. Yua pă anŭn. Ñu mất lòng tin laih. Ñu ƀu kơnang ôh kơ đảng, ñu kơnang ñu lĕ bruă anai hlâo dơi tlưh ƀuh ñu pơsĭ thông tin anai kah ñu hmâo prăk. Ih ƀuh. Anŭn kơ̆t kơ tơlơi thông Yuan pia tơlơi thông tin, hé lộ kơ tơlơi quân sự, hé lộ về chiến lược kơ mơnuih Đêga ta pô, ñu kiăng ngă, arăng phŏng abih, thâo abih, kơ mơi ƀuh abih mơ̆n. Ñu pơmĭn lĕ ñu kơjăp, tơlơi ñu pơhiăp kơ kơjăp mĕt wa, akŏ ñu rŭng laih. Ană ƀôn sang ñu pô hơnai ƀu hmâo ană kơnang tơ ôh. Yua anŭn mơi dŏ kơsem lăng krăp hrơi mông lĕ kơnuk kơna Yuan anai lung lay pơmă. Hơnai nao pơ Trung Quốc, ñu rŭng bang Trung Quốc, rŭng kơ Trung Quốc mơ̆n. Ñu bang kơ Lào, rŭng kơ Lào mơ̆n. Bang kơ Campuchia, rŭng Campuchia mơ̆n. Bang kơ čar rơngiao, čar rơngiao ép buộc ñu phải thực thi kơ bộ luật nhân quyền thế giới. Yua dah bộ luật nhân quyền thế giới ƀu nhân quyền để duy nhất một đảng cộng sản ôh, nhân quyền là toàn cầu. Bất cứ người nào được sống, được ở, mơ̆ng arăng djơ̆ mơ̆ng tơlơi tuyên ngôn độc lập. Tuyên ngôn độc lập để thâo, abih bang bruă, tất cả ñu lĕ, mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Anŭn yơh. Không ai tước lấy quyền đấy. Nhưng mà đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu tước lấy laih dơ̆ng ƀu hmâo bình đẳng ôh bất cứ người dân tộc ở Tây Nguyên. Anŭn tơdơi ayŏng adơi ƀôn sang, ta ƀuh đah dong kơ tơlơi anai. Yua dah kơ mơi grăp mơnit mông mơi mơđung đĭ tơlơi yit lĕ ruă ruê mơtam tan ană ƀôn sang Đêga ta. Yua kơ ta ƀuh lĕ, ƀu djơ̆ ƀu ƀuh ôh ta ƀuh. Samơ̆ lĕ či pơkơdơ̆ng hăng ñu, ñu ngă kơtang ta. Lĕ ta ngă, ta kiăng pơdah đĭ kơ tơlơi soh, ñu mă krư̆ hĭ, čăm piêng tăp năng mơñi hĭ. Yua anŭn arăng đuaĭ abih pơrơngao lu mơnuih. Kiăng tơbiă đuaĭ samơ̆ ƀu thâo nao ngă ôh. Hiư̆m lĕ, yua rơnŭk anai lĕ ih hmâo prăk ih dưi đuaĭ. Ih hmâo prăk ih dưi mă bruă. Ƀu ih ƀu hmâo prăk ih ƀu dưi mă bruă. Đưm đă ră hlâo čư̆ čan ih tŭ lu. Hlâo mơnơ̆ng tŭ djăp. Čroh hnoh ih thâo yua. Ră anai hiư̆m pă ih đuaĭ pơ čư̆. Čư̆ abih mơ̆, pơtâo abih mơ̆. Ih nao pơ ia. Ia ih kiăng mơñum kăn hmâo lĕ mơ̆. Ia sŏ, ia mrô, leh dơ̆ng ia drao anai dih ih thâo yua ôh. Lĕ ih kiăng đuaĭ pơ ta hiư̆m pă, pơprăk lĕ ƀu hmâo. Anŭn hơnai ană ƀôn sang ta rơngot hning nanao čŏk hia. Čang hmang kơ mă bruă ƀing čar tơngao. Anŭn mông anai mơi bơni ƀôn sang khăp ing hlăm čih tơlơi yet leh. Mơ̆ng anai bơni ta ƀă đih ƀă blai Jrai New Free. Kâo kơ ih kah pha brơi lu mơnuih thâo, Yuan pia chia sẻ thông tin anai. Tar ƀar mơnuih la thâo kơ ră ruai kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu ngă bruă leh dơ̆ng arăng ƀuah tơ ñu krăp rơmô. Bơni ƀôn sang khăp ing.